Чӑваш Енри шкул ачисем «Мир возможностей» проектпа килӗшӳллӗн ҫӗршыв шайӗнчи конкурса хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем «Артек» лагерьте каннӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем валли Чебоксары карап тӑрӑх экскурси йӗркелерӗҫ. Кӑҫал ҫуркунне Чӑваш Енре 50 ача Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗс апатлану, халӑхсен культура уйрӑмлӑхӗсем пирки каласа паракан акцисене хутшӑннӑ. Пирӗн регионти ачасемшӗн ку ӑмӑрту ҫӗнӗлӗх мар. Ку конкурсра эпир виҫҫӗмӗш ҫул ачасемпе хутшӑнатпӑр. Икӗ ҫул ачасем ҫӗнтереҫҫӗ, лагере каяҫҫӗ. Международный центр «Артек» питӗ интереслӗ вырӑн, мӗншӗн тесен унта ачасем вӗренеҫҫӗ, унтан вӗсем тулли кӑмӑлпа таврӑнаҫҫӗ. Ҫавӑ вӗсене тата тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма хавхалантарать. Ҫӗрпӳре иккӗмӗш шкул ачисем те асӑннӑ проектра ҫулран-ҫул мала тухаҫҫӗ. Ҫӗнтерме ҫӑмӑл мар. Кӑҫал, сӑмахран, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва ҫӗршыври 73 регионти 7000 шкултан 12 000 вӗренекен хӑйӗн ӗҫне ярса панӑ. Ҫавӑнпа та тӳресене тӗлӗнтерес тесен нумай тӑрӑшмалла. Пултаруллӑ ҫамрӑксем куравсем, презентацисем, ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Пирӗн ачасем, шкулта вӗренекенсем питӗ хастар, питӗ маттур ачасем. Вӗсем хаваспах ҫак конкурсра хутшӑна, ҫак конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем тӗрӗс апатлану урокӗсене ирттереҫҫӗ. Урокӗсем малтан кӗҫӗн кӗҫӗн классемпе каран аслӑрах классемпе ирттереҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ больницӑра ӗҫлекен ҫынсемпеле. Артекра канса ҫӗнӗ опыт пухни, вӗренсе аталанни, тавракурӑма анлӑлатни татах та хавхалантарать. Тепӗр парне, кӑсӑклӑ экскурси. Икӗ ҫул каялла тӗп хулари юханшыв портне килсе ларнӑ мӑнаҫлӑ карап историйӗ, шӑпи кашниншӗн тӗлӗнмелле. Шупашкарти, Ҫӗрпӳри, Канашри шкулсенче ӑс пухакан конкурс ҫӗнтерӳҫисен, тинӗс флотӗнче службӑра тӑракансен кун йӗркипе, пурнӑҫ майӗсемпе паллашрӗҫ. Ачасем ҫак экскурсире хӑйсене валли питӗ кирлӗ, усӑллӑ информаци илеҫҫӗ. Хам та шкулта класс ертӳҫи пулнӑ май ачасене ҫак экскурсине ман питӗ илсе килес килет. Хурал карапӗпе паллашни те ачасене хӑпартлантарчӗ. Вӑхӑтра ҫине тӑрса ӗҫлесе ӑнӑҫу патне ҫитекенсем умӗнче ҫул уҫӑлса пырать. Хастаррисене тӗрлӗ енлӗн хавхалантарсах тӑраҫҫӗ, палӑртрӗҫ вӗрентекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.